But now we are speaking of the spiritual capacity. Uma sikhuluma nge-spiritual capacity, sikhuluma, bazalwane, ngokuthi umuntu kamoya uyakhuliswa. Ngithi while akhuliswa, funeka afeedwe. Reason yokumfeeda, umfeedela ukuthi ke akhule, number 1, number 2, abe strong. And angeke abe strong unless and until you have the awareness in you ukuthi there is this capacity in me that I have to grow. And how do you grow it? Ifana lento nemuscular, amamasela. Mawuzogrow amamasela, kunama gym ekufuna wahambile. Mawuzostrengthenisha amamasela, instead of yokuka insimbi or yokwenza ama road work or whatsoever exercise, there are many methods, but the target, it's one, is for what? For your muscular, amamasela akho ukuthi abenzani, abe strong. Whether uyophakamisa insimbi, whether uyogijima, whether uyoshama exercise, all these things, one goal ukuthi amamasela ayenze njani, abe strong. So ke similar with us spiritually, bazalwane, kunomuntu wakamoya udepende ekuthenini mamthembela kufanele umkhulise, umqinise. Umuntu wakho wakamoya uqiniswa ngeindlela, many ways God has provided. One of them is the word of God, two, it's prayer, three, fast, four, give, five, love, many other things that are being used. The target, it's for you to be strong spiritually. Angithi bazalwane, the main aim ukuthi wena ube strong. Umuntu wakho wakamoya fanele abe strong, umuntu wakamoya, because you are no longer just a person who's just carrying off the flesh, but you are now a person who's aware of the spirit man, because the time you received Christ, you were resurrected from death in the spirit. Wavuselwe ekuphileni kukamoya. Angithi bazalwane? Alright, ngifuna sifunde nale verse, sizokwazi usambe ngalo, engilapha encwadini First Chronicles or Chronicles, izikronike zokuqala. Sizofunda khona chapter number 4, sifunde khona verse number 9 and 10. Thank you, Jesus. Ah, Jesus. Hallelujah. Amen. Izikronike zokuqala chapter 4. Yes. Isihloko sithi izizukulwane zikaJuda noSimiyoni. Verse 9. UJabesi wayetuseka kunabafowabo. Unina wamqamba igama lokuthi uJabesi. Ethi, ngokuba ngamzala ngibuhlungu. UJabesi wabiza uNkulunkulu kaIsrayeli wathi, sengathi ungangibusisa nokungibusisa, wandise umkhawulo wami, isandla sakho sibe nami, ungivikele ebubini, ngingehlelwa ngubuhlungu. UNkulunkulu wamnika akucelayo. UNkulunkulu wamnika akucelayo. La sifunda khona, this is a man, bazalwane, igama lakhe uJabez. And then the word of God tells us the interpretation of the name, ukuthi how he got the name. Legama walithola ngendlela azalwa ngayo. In an olden times, ngendlela ozalwa ngayo, you were getting the name throughout the situations or, yes, ngokwesimo ovela kiso, igama lakho bolithola ngaleso simo. Angithi bazalwane? So nathi ngiseyazi into lokuthi khona bonobayeni because bavela kunani, kunomoya. Am I right? Nobayeni, nobayeni nomoya, nomoya, yes, nomoya, because isiNdebele unobayeni, right? Abonomvula bavela ngoba kwakunezulu, kwathiwa sewubani lona, unomvula. Kwavela abanye isimo singekho ekhaya, singekho sihle, babizwa ngabomhlupheki. They received these names not because of bekukahle ekhaya or because of it was a prophetic name, but they were looking isimo, bese through that simo bathola igama lalomntwana ukuthi usho ukuthini. Alibonga igama lenkosi. Abomshiyeni. Yeah, mina nganginomalume bebambiza umshiyeni. Yeah, so all this name because washo baba wabizwa ngomshiyeni. So now uJabez uthola igama because of indlela azalwe ngayo. We are getting the meaning of the name ukuthi uJabez ngoba indlela azaleka ngakhona noma indlela eza ngayo. Lithi iBhayibheli umama wakhe wayesekunzimeni ngesikhathi amzala, ayesebuhlungwini, wabe sethi uJabez, okusho ukuthi igama lakhe lisho ini? Ubuhlungu. But the name, as much as it was that kind of a name or lalisho lokho elalikusho, blessed be the name of the Lord, because he God undermined that name and still blessed him. Usakhumbula mos ukuthi there was one guy who was birthed ngesikhathi uIsrael elwa, umphongolo uthathiwe, nababuyisa ireport bazoyitshela uEli. Lithi iBhayibheli wabe siyabeletha uma umakoti wakabani, wakaEli, angithi, wathola umntwana, and because of umphongolo bosowuthathiwe, iBhayibheli lithi kwase kuthathwe inkazimulo kaJehova, and then they gave that child the name ukuthi uIchabod, which means the glory of God has departed. So naye kwathiwa ke inkazimulo ihambile. So makabhizi bambiza nje, they are calling him inkazimulo kaJehova ihambile. Alibonga igama lenkosi uJesu. So ke now uyakhula lo mfana ke uJabez, ubamdala, and then lithi iBhayibheli wayehloniphekile kunabafowabo, but the problem was the name. Igama lakhe lenza ukuthi as much as ahloniphekile, kunesimo empilweni yakhe esasingekho right. Now check the background of him. Kuthiwa ke he was crippled, bekhubazekile. As much as ahlonipheka, there was always isici kuye esasenza ukuthi always kunento abazomprovoka ngayo, uthi noma ungahlonipheka, but you have this problem, this condition, you cannot have more than what you're having because of your condition, as much as you are respected. Bese lithi iBhayibheli wabe sethandaza umthandazo, bazalwane, othi ke, "Jehova, ngibusise, and ungagcini ngokumbusisa, but create a space that is enough to receive the blessing," because there is a possibility that God can bless you so much that you cannot contain and you can end up thinking, Mamzoleka, and end up thinking ukuthi uNkulunkulu akafuni ukubusisa, kanti he is limited by your space. Uma ngabe ufunda indaba yomama owayoboleka amafutha noma wayenamafutha endlini, sorry to say, it's not that oil yastopa ngoba yayifuna ukustopa, but because that woman had no longer a container. I-oil ayiphelanga, kwaphela izitsha. So mawungakhuli kukamoya, ungazi ucabanga ukuthi uNkulunkulu ufuna nje uthando nje, kanti God is waiting for you to grow your territory. God is expecting you ukuthi uvule ingqondo yakho and desire him more than what you already know. God is big in an extent ukuthi he still desire ukuziveza kuwe, but i-limitation yakhe, it's not that God can't do it, but because of your territory, ispace sakho ngaye siyashoda. And always God is telling us he has that thing yokuthi asitshengise ukuthi I have more than enough, bazalwane, because unokuthi uNkulunkulu athi, "Ngenisani okweshumi, ningilinge, nibone ukuthi ngeke ngivulele amafasitela ezulu," bese athi, "Sibusise ngiyosehlisa, angeke nakwazi ukusicontain." And God is so convinced ukuthi isibusiso sakhe asinamandla ukuthi singasamukela sonke siphelele. But what must we do then? Fanele sibe nalento yokuthi siyavula ukuzangena. Yingakho athi uMpostoli Paul ke, ngiyakhohlwa okungasemuva. Why ngikhohlwa ngasemuva? Uthi konke lokho engangikwazi sengushaya indiva. Ayithatha, ngiyakuthatha lokho ngikwenze, ngiyokwenza udoti. Why ngikwenza idoti? So that I may grow in knowing him. But into engidile ukumazi is the garbage that I have in my mind. So the garbage that you are having always, when God efuna ukukunikeza okusha, ubanjwa ulwazi olubambile lwayizolo. Every time akafika uNkulunkulu, uthola storage sithi full, storage sithi full, storage sithi full, and it end up kube ngathi akusekho kusha okufuna ukungena, kanti kukhona, but kubanjezelwa ukuthi awudelete. Bazalwane, sihamba noNkulunkulu. Ngifuna ukusho into nayo, ibamba uyizwe lento engizoyisho. Bazalwane, truth is ultimate. Iqiniso aliguquki, limile. But ngicela ukukutshela, revelation, it always carry i progression, inqubekezelo. I-revelation always mazokuthatha isukusa from point A to point B, but ukusuka ku point B kuya ku point C, you need another kind of a revelation. You might think uNkulunkulu ufuna ku point B and he has much to show you, but he's limited because wena ume la ekutheni wakuletha kule ndawo, and God is telling you ukuthi khuphukela ngaphezulu, I still have much. But because ingqondo yomuntu iba nale limitation ethi senganele, and God is saying, "I still have much for you." So ke uthi uJabesi, "Nkosi, ngibusise, wandise nomkhawulo wami, because I'm aware ukuthi you are the God ozothi mangibusisa kungenzeka ngingakhona ukuthi ngireceive, hayi ngoba unganginikanga, but because of my space." Uke waba nomuntu ofisa ukumnika into efonini, ukumsendela into, but abathe uyadelete storage full. You desire and nawe uyayifuna, and nawe uyayifuna lento, ubathe uyadelete and it busy showing you certain apps, amanye wawo kudala ungasawasebenzisi, but because iyakutshengisa ukuthi delete le app. So, or in fact uzoyikhunjuzwa yiyo le phone kune app enje, but ngoba seyakukhumbuza awusafuni ukuyidelete still. Yet and phone, the reason ikhumbuza ukuthi delete this one is because the phone is aware ukuthi sekune period ungayisebenzisi le app, because now we're needing this new thing. How about we delete this thing ungayisebenzisi? But ngicela ukukutshela, you'll find person busy refreshing and doing one, but ukuthi akhiphe loo nto le akafuni. Similar with us. Bathe storage full, storage full, don't want. So ke uthi uJabezi, "Nkosi, ngicela ungisize and expand my territory as you are giving me the blessings. I am fully aware ukuthi uNkulunkulu vele njengoba ngicelile uzonginikeza. I don't want to be ignorant of my space. Can you please expand my territory?" Can you ask God sometimes ukuthi, "Nkosi, I know kunale ndawo ofuna ukuphakamisela kuyo ethe dundo, but I can't go there while I have this"? Be honest enough and tell God ukuthi, "Nkosi, there is this limitation that is limiting me. Can you take it off?" But you desire kuya naleyo lapha. My God. But uthi uJabezi, this is a revelation, bazalwane. Uthi uJabezi, "Expand my territory." So okusenhlizweni yami namhlanje, ngizosho lokho ngizokusho ukuthi ngicela uNkulunkulu ukuthi akavule imikhawulo yakho. Ngicela uNkulunkulu akufundise how to ukuvula imikhawulo yakho. And imikhawulo siyivula in different ways, bazalwane. Sometimes God has more information he wants to give you, but the reason angeke akunikeze yona, mamxaba, kwesinye isikhathi is because you are still carrying the old one, you have not shared it. God is still desiring to give you much, but because he's aware ukuthi it's going to be a waste, I'm still waiting for you to use already what you have, bese ngikwazi ucreate space sokuthi ngifake okunye. You want another, but yet even the previous one is still not in use. That's the greediness of abazalwane. We have not done anything about already what we have been entrusted with, but we say, "God, I need more of it." And God is wondering, how can you need more? Because by the moment you are releasing, you are creating a space. The more you are sharing, you are creating a space. But what yini ebanga ukuthi ngakwazi ukurelease? Ukuthi you still have what I already gave. Then I don't have a reason to give. UJesu ngosuku lomkhosi wePhasika, lithi iBhayibheli, wamemeza wathi, "Ukhona yini owomile? I have much water, I have much to give, but I won't give everyone. I give those who are thirsty. Is there somebody who's thirsty?" Ngamanye amagama, you can pray ukuthi, "Inkosi, ngifuna ukuphuza," but the question is this: is not about, don't go because there is water. Is there a thirstiness? Because by drinking and yet you are not thirsty, it's a sin, because lo mthombo awenzelwanga abantu abangomama. Ikuthiwe those who qualify to come and drink are those who are thirsty. So before you go uyofuna uyophuza kule mthombo, kufanele kuqala wenze i-introspection ukuthi, am I truly thirsty? When God is about to offer, he gives the candidates, the kind of people he desire to come. Ama-customers akhe uyawa-describe uNkulunkulu. That's why even uJesu makathi uJesu, "Yeni nina nonke enikhatheleyo nenisindwayo, wozani." He's giving us a prescription ukuthi who are those who are qualifying ukuthi bazophunyuzwa. Akusiwo wonke ophethe umthwalo, but yiwo wonke okhathele nosindwayo, because weza nomthwalo ungakasindwa, ungakakhathali, you will want to manipulate God ukuthi aka-accommodate nalo wakho umthwalo. And that's why many times, bazalwane, singakhona receive, because we are not honest enough ukuthi sizi-check ukuthi, am I the one God is calling? Ngabe nguye nalo muntu uNkulunkulu ambizayo? Because you can come but you won't receive, because God is honest enough uma athi okhathele nosindwayo. Are you tired enough njengokuza? Because now you are saying, "God, ngifune lakho ijoka ngoba lakho lilula." And God is saying, "You are asking right, but in the wrong way. The position you are in, angikwazi ukukunikeza, because the prescription ithi osindwayo nokhathele. Uyasinda, ukhathele, these two must be there. Awukwazi, even if uyasindwa, but as long akakhathali, you don't qualify." Oh my God. So ke when God is calling us, bazalwane, we have to examine ourselves. We have to check ourselves ukuthi ngempela ngempela ngiyaqualify na ukuthi ngibe umuntu ozo receive lento engicela kuNkulunkulu, or am I just seeking this thing for my own glory? Because the reason you are seeking it for your own glory is because you don't come as the requirement is being stated. Le ndlela ekukushiwo ngayo awusiyo wena. So that will make you, when you are coming, only into ozokufuna ukuyenza ukwenza ukuthi unelise ini? Inyama yakho. Uthi James, "Niyacela, anamngenisi, hayi ngoba uNkulunkulu angafuni ukuninikeza, but nicela kabi, nicelela inyama yenu, for your flesh satisfaction." You don't ask for God's glory. You are asking so that ufuna bangibone ukuthi ngubani. My God. So ke the spiritual man in us is the Holy Spirit. Angithi bazalwane. You can't be spiritually unless you are carrying a spirit. It depends on what spirit you are carrying. Because zikhona ispirit mamthembela ezikhona nabantu zibangenwa ngithi. Yeah. But thina sizokhuluma about the Holy Spirit because masikhuluma about enlarging your spiritual capacity, we are aware ukuthi there is a spirit in you that needs to be strengthened. It's not that when the Holy Spirit comes, he's weak. But when he comes to a space where he's not authorized, akakwazi ukusebenza. Mangithi akakwazi ukusebenza, I'm not saying he's akanamandla, but the access of the space anaso asikho enough. That's why athi uJabez, "Now expand my territory because I want to go as free." So even in us, uMoya oNgcwele uyadinga bazalwane ukuthi sim enlarge ispace in us so that he can do as he pleases with us. Ukuthi sesimamkele is not enough. Are we giving him enough space to do as he pleases? Angazi zwakala bazalwane. Yeah, we have to be crucial about that. Fanele le nto lesithathe so seriously ukuthi Moya oNgcwele, ngiyakubona ungithathile wangibeka lapha, but from this time angiseboni ukusuka la ngiyaphambili, angazi kwenzakala ngemoya wami. And God will tell you, mamkhambane, ukuthi from here I'm being delayed by this. Take this thing out. I still need to go with you a long journey, but I'm now ngibanjwe yinaku lokho akufinyelele kulezi engikubizela kimi. All right, now bazalwane, I want to say this. Ngifuna ukusho lokho siyafana bazalwane. Singabantwana bakaNkulunkulu, we have to be, ngazi ngibiza kanjani lento, fanele sibe conscious ngoMoya oNgcwele okithi, because uMoya oNgcwele okithi uyena esimnikiwe to do the work in us. Angazi ezwakala. Uye onamandla okuthi mawumnikeze indawo a enlarge the territory or a enlarge the capacity, your spiritual man, now from being just a singer or a worshipper to become the anointed worshipper and a singer. Angazi kezwakala bazalwane. Right, ngifuna ukusho nayo into nayo ukuthi bazalwane, uMoya oNgcwele, he is not just a power, but uMoya oNgcwele is the person. Ngiphinde le: uMoya oNgcwele is not just the what? The power, but uMoya oNgcwele is the what? The person. Bazalwane, sikhonza uNkulunkulu oyi-one. We have one God, but the God we are having has a three person, or is a three person, but is one. We serving God who manifests himself in three persons, not persons, in person. One God operating in three persons. Mfundisi, usho ukuthini? uNkulunkulu uyakwazi ukufika athi uma mhlatshwayo, ubaba mhlatshwayo, but to me they are one. They are one. So as akwazi ukwenza, he was trying to tell us ukuthi I can do. Uma bazalwane, uNkulunkulu athi I'm God but in three person, he's God the Father. Angithi he's God the Father? When you see the Father, ungasamfuni uNkulunkulu. There is God, is God. Once you see the Father, once you see the Father, God is in now the Father. Don't seek anymore the God. He's God when you don't see the Father, when you don't see the Son, when you don't see the Holy Spirit. He's God. But once you see the Father, is now God in the Father. Once you see the Son, you don't try to kuyofuna ubaba ngeke usamthola. Because once wabona the Son, the Father is in the Son. The God is in the Son. Bazalwane, uJesu is not just the Son of God only, but he is God in a son form. Ngeke akazizwa ngale nto engishoyo. Ngiyazi ukuthi vele always mawuthi uyayichaza, always iyajulukisa ebazalwaneni. When you see the Holy Spirit, the Holy Spirit is not it, it is he, because he's God. When you see the Holy Spirit, you don't see the representative of God, but you are seeing God in the Spirit. Umoya oyingcwele akamelanga uGod, he is God. Laba yakha. But he's God operating in a spirit form. When you see Jesus, you are seeing God the Son. He's operating in a carnal form. You see God the Father, you are seeing God operating in a spirit form. In a heavenly being. Ngoba ubaba usebenza ezulwini, indodana isebenza emhlabeni, Moya oyingcwele usebenza emhlabeni nasezulwini. Angazi ukuthi ezwakala. Uma ngabe uNkulunkulu efuna ukuzizela yena emhlabeni, uza as the Son. Kodwa uma efuna ukusebenza emhlabeni abasezulwini, he comes as a spirit. That is why while you are in the why usenyameni, you have the authorization to see what's happening in the spirit. Because the person you are carrying unalokuthi uyakwazi ukuthatha senyameni asebenze emoyeni. When Jesus is saying yonke into engiyenzayo ubona ubaba yenza, he was not deceiving you. And leyo nto, bazalwane, yilento nathi esibizelwe kiyo. Wena uJesu athi now, ngenxa ngicela ufune incwadi kaJohn. All right, John chapter 14. Ngicela ufundele u16 17. Okay. John chapter 14. Yes. Asifunde u16 no17. Ngiyakucela kuBaba aniphe omunye umduduzi wokuba ahlale kini phakade. Umoya weqiniso. Izwe elingemamukele. Izwe elingemamukele. Yes. Ngokuba lingamboni. Lingamazi. Nina niyamazi yena. Nina niyamazi is not saying you know it. He's saying you know him. You know him as a person. You know him. Let's sithi you know him. Makathi uJesu niyamazi yena, he's speaking of a person. Angeke uthi ukhuluma ngempahla uthi uyayazi yo. Ngeke uthi ukhuluma ngempahla uthi uyayazi yo in a person form. But uzothi uyayazi yona ngoba ukhuluma ngani? Ngempahla. But uma ukhuluma ngomuntu uzothi yena. Because now you are speaking about the person. Uzothi niyamazi yena. So uthi ke ubaba ukunithumela umduduzi, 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 umduduzi. Not akake kwamthumela it or a thing. Ezoniduduza as a comforting thing, but yomthumela umduduzi. When he comes, look at him in a form of a person coming to you ukuzoduduza, right? Umduduzi, when he comes, he's coming in a person form. Yes, ma'am. Qhubeka, verse 17. Umoya weqiniso, izwe elingemamukele, ngokuba lingamboni, lingamazi. Nina niyamazi yena, ngokuba uhlala nani. Ngokuba uhlala nani futhi uyakuba kini. For now, because I'm here, ukimi. So he's with you because ukimi. No, uthi uJesu is going to be with, I'm with you, but he's going to be within you, yokuba kini. But now I'm with you, but when he comes ezokwenza umsebenzi manje, akazofika abe nani, kodwa yoba kini. Why is saying this? Because now ukhuluma ngathi, Mamzimande, umoya ongcwele ula eceleni kwabo, and vele bekaseceleni kwabo. But uthi uJesu, mangihamba mina, moya engcwele uyoba kini mangiceda ukumcela. Nangizobazalwane, bazalwane, umoya engcwele uyacelwa. Uma ngabe uJesu athi, "Ngiyofika kubaba, ngiyomcela ubaba angithumele yena," and bese uJesu azothi nakenza iparable athi uJesu, uma ubaba wakho ekwazi ukuthi nawucela inhlanzi akunikeze inhlanzi, angakunikeza inyoka, mawucela isinkwa angakunikezi itshe, kangakanani uyise wenu or uyise ezulwini oyothi manicela umoya anganiki na? Jesus, what is telling us? Jesus is telling us ukuthi umoya oyingcwele uyamrequesta day in, day out. As much as we have him, but day in, day out, ask for more, ask for more. As you're asking for more, mcele futhi akusize, akuvula amehlo ubone what can distract him from doing the work in you, because umoya ongcwele asitshelwa ukuthi uzofikela ukuzohlala nathi nje, but he's coming to do a mission in us. Angazi kuzwakala, bazalwane? Right, ezinye zezinto ekufuna, njengoba ngithi mina, you must notice him. Fanele um-identify and um-acknowledge and umnikeze indawo yakhe empilweni yakho. You don't just know him, ungafuni ukumazi kuphela bese so uqeda, "Okay, I now know him, then it's fine," so uyahamba. No, fanele undlule ekutheni uyamazi bese umnikeza indawo yakhe kuwe. Angazi kuzwakala, bazalwane? Bese wenze njani? Umnikeza indawo yakhe kuphi? Kuwe. And not just kuwe, even in your space. Nangizwa, bazalwane? So that you can get the true transformation le ubaba ifuna ngawe. I-transformation ubaba ifuna ngawe ayitholakali, bazalwane, ngekhwepha zethu. Yonke into esifunayo sinikiwe kuye, but ayikwazi ukuthi manifest unless and until sivumela umoya asebenza kithi. Haleluya, haleluya. Yes, so ke uthi ke, I want us to do this bese siyavala, bazalwane. Ngifuna ke sihambe nanani iviki siyoqala esizohamba nayo sisaqala iviki, ngoba umoya engcwele masefikile as a person in a person, bazalwane, kuba nezinto, makasisi, ekufuna uzibone. Kuba nezinto umoya engcwele masafikile ezishintshayo kuwe, and masomvumele wafika kuwe wazitshintsha lezi zinto, ngicela ukukutshela, angeke ufike lapho ubatshela ukuthi wena unomoya oyingcwele. Ifana noma sowunaye, angeke utshele, akekho ozokutshela ukuthi manje you have received him, but you'll know it. And once masekakusebenzile wena, you won't tell, angeke uvule umlomo wakho ubatshele. You'll appear automatically, bazokwazi, because as you come in kunento ezosho ukuthi this person kuna something ayiphethe nanayo engekho la sikhona. Akudingi ukuthi uzumemeze yona ngokwayo. Masakhona yena ngokwakhe, bazalwane, uyakwazi ukuzenza azwakale. But once singanaye kodwa singamfuni, sizozenza ngathi sinaye and we will be put to shame, because the moment uqamba amanga, remember. Because always the truth has to come out and the truth cannot be defiled. And iqiniso akwazi ukufihleka. So the moment uzomshiya emuva uthi wena sengaye ungakabi naye lying. Adingi wait. Wait. Sizobona ukuthi unayo or naye. Bazalwane. Mama naye kunezinto ezenzakalayo bazalwane that are not normal. And uma sinayo umoya ongcwele that is how ngicela ukushona into nayi ke. Umoya ongcwele bazalwane this is how we know ukuthi God is omniscience. Masithi is omniscient uNkulunkulu wazi konke. Masikhuluma ngoNkulunkulu owazi konke sikhuluma ngoNkulunkulu ekumoya. Because the only time he can know everything it's only when he's in the spirit not in the sun. Ngiphinde le. Simazi the moment wazi konke ngesikhathi ekuphi esebenza ngomoya. And his spirit in his spirit by that time esebenza in spirit mangithi esebenza ngomoya ngizwe kahle I'm not saying he's God using the spirit but mangithi esebenza ngomoya ngikhuluma ukuthi yena esebenza ekumoya yabona basonginterprete wrong Mangithi mina uNkulunkulu makasebenze kumoya, mangithi uNkulunkulu usebenza ngomoya, ngizwe kahle. Angithi uNkulunkulu kuba nento ewumoya ayisebenzisayo. No, it is him in spirit. It is God in spirit. Mawuya kwi throne room of God. Efikile kuwe ngomoya. You'll think God doesn't exist. Kanti he exists. But you are now coming while he is in you. Uma ubheka uzobona ngathi akekho. Kanti ukhona ukubani? Ku. All right. Ake ngisho nayo into nayo. Ake ngisho nayo into nayo. Romans 8. Yazi bazalwane masithi asibeni bantu bakamoya. Asithi bazalwane yenzani ngathi kumoya in a certain way. Masithi gogo Jovi iba umuntu kamoya. Angithi hambe endleleni sothi raba khasha khada no. But be aware ukuthi what you are having. Lokho kukwenza ube umuntu kani kamoya. Alright, sifunde Romans chapter 8 verse 9. Romans chapter 8 verse 9. Verse 9. Yes. Kepha nina anisenyameni. Yes. Kodwa nikuye umoya. Yes. Uma umoya kaNkuluNkulu ehlala kini. Yes. Kepha uma umuntu engenaye umoya kaKristu. Yes. Lowo kasiye owakhe. Okay, ngicela uhambe nami slowly. Lithi verse Phinda ngifundele isizwe mama. Yes. Kepha nina anisenyameni. Wena mawuzibuka you are no longer a carnal man. Awusasi umuntu wenyama. Mabakhuluma ngomuntu wenyama abakhulumi ngawe. Bakhuluma with somebody else. But he's saying what? Uthi nina anisesi bantu bani benyama. Qhubeka. Kodwa nikuye umoya. Kodwa nikuye umoya. The moment you have the Holy Spirit, you are in the Spirit. Yes, ngisho. Awungeni fasting ukuthi ube umuntu kamoya. No. Ungeni fasting because so umuntu kamoya. Awungeni fasting that you become the man of the Spirit. But you go for fast because you are a spirit man. Awungeni ngoba sowufastile, but ufasta ngoba sowungenile. Ngiphinde. Awuthandazi ukuthi ube umuntu kamoya. But uthandaza ngoba sowumuntu kamoya. Awuthandazi ukuze ube uye, uthandaza ngoba uye. Why athi nje asho njalo uMpostoli Paul? Because already you have him. Bazalwane uNkulunkulu la asifuna khona. Usifuna la asibeke khona, hayi la esifuna khona. La uNkulunkulu asifuna khona yila asibe, we are already there, but sekuba yithi with ignorance nokushoda ngolwazi nokushoda ngeawareness ukuthi sikephi. Sekuba ngathi uNkulunkulu makakhuluma, ukhuluma nawe ule ngaphandle, and yet God is aware ukuthi you are now in. Mangithi hamba kumoya, akakhulumi ngoba ungaphandle kwamoya. He's trying to tell you, maintain the space you are in. Amen. Ngazizwa kanjani? Amen. Manje iproblem yethu, makathi mangcwele, hambani kumoya, hayi, umandla uyaphuma athi kusho ukuthi ngaphandle ufuna ngithola indlela yokungena. No, already is telling you, man. That's why lithi iBhayibheli kuShumayeli 10 verse 4, uma umoya wombuso ukuvukela, wenze njani? Ungayishiyi, ngoba umoya wombuso makeza uza awe ukuthi ukephi, but iproblem ukuthi wena uzazi kuphi. And now because of i-definition yakho ithi uma ngabe bengila bekangekasho. So remember, God's ways are higher than our ways, so his thoughts are higher than our thoughts. Ilanguage kaNkulunkulu ayifani yethu. uNkulunkulu, gogo, makafika kuwe ugula, uthi uphilile, and zophuma la ngaphandle uNkulunkulu unamanga kanjani ngoba nawo ama-pain, nazi inhlungu. God angeke afike athi ngizophilisa. UGod makafika, ufika athi uphilile. And can I tell you, uSathane ufika kuwe uphilile, athi uyagula. Angibambe, ungizwe kahle, ngizwe kahle. USathane, bazalwane, akalenzi iphutha lokukhuluma iqiniso, akalenzi. Once uSathane nakafika kuwe athi uphilile, right there and there, go and check your health, there is a problem, unamanga. Ngiphinde le, mina ngithi noma ngabe unemali nawe uyayibona ikhona ebhenki, but makufika uSathane, bhuti Mandla, athi, "Bhuti Mandla, you are now rich," ungasayikholwa noma ngabe uyayibona yenze njani, ngoba kusho uSathane ukuthi yenze njani, ikhona. Ngiyakutshela, don't rest ukuthi hayi, noSathane uyifakazelile injani. Bazalwane, that time it's a deception. Noma ngabe ngithi mina nakafika kwe, ngisho kuthiwa uyazisi ngumcemane, ngusheleni, makufika uSathane wathi kuwe you are healthy, uphilile, ngizwa kahle, kusho uSathane, hey, health usema, unamandla, uhealthy wena, usemandla. Ngicela ukutshela, from that time check khona la ugula khona. Makufika uNkulunkulu usick, ugula, athi uphilile, ngisho ngabe kuthiwa usembhedeni, gogo, uyezwa ukuthi amathambo acobekile, lokuthi kusho uNkulunkulu ukuthi uphilile. Ngicela ukutshela, it's not about the message, it's about the source. I-problem yabantwana bakaNkulunkulu, it's the message. That's why deception is so powerful in our times, because abantwana bakaNkulunkulu manje, they don't care about the source. Their interest is in the message. And my message iza ngesitha ithi you are rich, they receive that message, they go with that message, they celebrate that message. And when God comes and afika uJehova, bajabulile, bajive, athi nifile, niyabhubha, they interpret that as God is lying. That is the devil to them, because akakwazi ukuthi angafika siphile kanje, senze izinto esizenza ngathi siyagula, ingani siyazizwa. But when the time is coming, uzoyibona iproof ngempela besigula la. Ngake ngantshela isitori, ngiyavala bazalwane, siqhubeka next week indaba ye-spiritual capacity. Ngake ngantshela isitori, ngathi mina uNkulunkulu wafika ku-Isaiah, wathi, "Isaiah, hamba emzini wakho, ufike kakukhumula icathulo, fika kukhumula amakawusi, fika kukhumula ube ngculu, uphume usheleni, naked, nothing, no." Uyongena istrad, uyomemezela. Intshumayelo yakho ithini Isaiah? Ngikhuluma ngomprofeti gogo. Utshelwa uNkulunkulu akatshelwa uSathane. Uthi uNkulunkulu Isaiah phuma uyoshumayela manje. Isaiah unonkosikazi nabantwana. Ushada yethu usho njalo. Uthi wangena unkosikazi wakhe wathola abantwana balema in the name of the presence of the Lord. Chapter 20 uIsaiah ufuna uthola unkosikazi uthi unkosikazi uyoshumayela namhlanje. Unkosikazi uthi okay baba ngikukhiphele ini uIsaiah uthi ungawakhululeka naloko engikugcokele kufuna ngikushiye. Yakhumula that time, I don't know ukuthi khumula maybe ibhande yalibeka lapho kuze ukuthi okay, shuna ukuthi ibhande alifuneki. Kuyaphutshekwa kuyakhunyulwa. Ah. Mhlawumbe uzoshiya i-under. Ha. Alright, ntombi yogeza. Ha! Is God? Yes. Uyokwenzani? Ngiyoshumayela. Uthi uNkulunkulu ngingcunu, ningcunu. But bani uhamba ngcunu? Isaiah. Uthi uNkulunkulu hamba umemezele. They bazozibuza bathi why you are naked. Bazobuza why you are naked. Tell them that's not you, that's them in my eyes. Ha! Akuyibeke futhi ngesiZulu baba. God, Akuyibeke kahle ngesiZulu. Isaiah chapter 20. Isaiah chapter 20. God uthi ufunda khona ngifuna Isaiah chapter 20 siyavala. Siqala verse 1, sifuna verse 3. Verse 1. Isaiah chapter 20. Yeah. Isiprofetho ngeGibhithe neKushe. Ngomnyaka wokufika kukaTharithani eAshidodi ethunywe nguSarigoni inkosi yaseAsiriya walwa neAshidodi walithatha. Ngaleso sikhathi uJehova wakhuluma ngesandla sika Isaya indodana kaAmosi wathi, Hamba uthukulule indwangu yamasaka okhalweni lwakho. Ukhumule izicathulo zakho ezinyaweni zakho. Wenze njalo. Wenze njalo wahambaze. Wahamba? Awufakanga nazicathulo. Wahamba ze. The word ze is with naked. Qhubeka mama. Wenze njalo. Wenze njalo. Wahambaze. Wena ufonela mina hlatshwa ngizothandazela nami umntana ugitshelwe. Mntana kudala gijima intaba ufuna uNkulunkulu nangu ubuya manje uhambaze. Nami ngiyagijima le hayi mama yikho vele ugitshelwe. Yet the child had clear ukuthi uNkulunkulu uthini. Yes, qhubeka mama. Wenze njalo wahambaze akafakanga nazicathulo. UJehova wathi, njengaloku inceku yami uIsaya isihambeze ingafakile nazicathulo iminyaka emithathu. 3 years. Hayi 1 day, hayi 2 days. Full 3 years. Mara Nkosi mina ngiyathandaza musingena amakhosi ngifuna wena mina sengena lapha. Akunankinga ukuthi uthe wena ufuna ukukhulumela mina. Asiphume songena istrad. Yeza le ndaba. Ngithethe isimo siyabala. Ungayikhuluma ungayithi uyami nawe. Yabo njengoba ngila kushumayela. Ngi-apply ukungenela i-shutdown. Eklasini le-shutdown, I was excelling in the class. Bathi umsebenzi siyazi awazi. Sifuna uba yi-supervisor. Right? Yoba yi-supervisor. Ngathi ngiyacala ukungena kule team angiyazi lento enisebenza ngayo la. Bathi kuyoba yi-supervisor. Right? Ngicela ukukutshela. Ngathi good ngiyabonga Nkosi ngiyabonga umsebenzi wathe job. Ungajabusha izandla gogo. Ngibonga umsebenzi. Guess what? Ngenza wonke ama-training. Every class ebengikilo I was always excelling. Bazalwana before God ending short. I was excelling in such an extent ukuthi abanga-understand in the class they were coming to me. Some of them, they were even saying, "Ma supervisor, ngicela ungikhethe ethimini yakho." Right? Glory be to God. I went yesterday for a training in supervision. Ngafika eklasini ngangena. I excelled yesterday eklasini. Guess what? Bazalwane bathi eklasini sasa siyabuya senze training. Basho namhlanje. Ngikuphi mina manje? Ngikuphi mina manje? I was thinking God needs God. Ah, Joe, I'm excited. My wife was so happy. Yo, baby. After so long we waiting for this. Ngithi honey, yo, we can. Yes, God is doing this. I'm telling you, sithando sami wenza so uNkulunkulu. And everyone notices me. Yesterday ngibe ngimfonela ngithi honey kune problem. Uthi yini ngithi supervision is a loss. Kanjani? Class kusasa. Akekho ozongifonela. Ngithi I went and pray about that. I listened to the peace. The peace it Ngcwele, I cannot argue this. You knew from the beginning. I have to go and do the work. Abantu bakho balambile. They are waiting for you. I have to go. Bazalwane, to become a prophet, to be the person who's led by the Holy Spirit. Hey, kunona zokuthatha inkosi masidlule lesisithi. I'm telling you, the time will come. You as long as awukafiki lapho awukafiki kumoya. The time is coming lapho na your prayer. You'll come again uzophuma closet uphinde ubuyele. Uthi God lesi sitsha masi let not my will but your will. And God says my will is this. Bese uyayithatha icup. Uyaphuma wenza njani? And after that God will wenze njani uNkulunkulu? Uyadumisela. Today mawuphuma la God you have spoken well. Spiritual capacity. God is being glorified. But if I went there for the supervision, bekuzothiwani? Hlatshwa you are excel. Maybe I was going to get even more promotion. But the cup, it was taking glory now. Ngangafakazela abanye abazalwane ngathi mina bazalwane ngahamba ngakwenza ama-training emine mine was I did trainings emine ngabuya nebheji ngibambe ngesandla so yonke everything, and I was hearing my spirit is refusing. I wanted to do everything bazalwane, mangithi everything. On the last day sizongena semine, I went for prayer, praying for a well day, and I had God saying you won't go there. Ngathi Nkosi ngikwenze njani manje, because I've done everything and they've exhausted everything ebebanayo emayini, bangilindile ngifuna sewungena bashilo bathi yashona, and God said you are not going there. Mangifika kwi training center lo mama he's futhi uNkulunkulu uzokwenzela isimanga. Every time I will find favor before me when this thing happens. Mangifika lapha lo mama ungilindile, she's happy for me. Uthi mfuna uthi baba ubhuti wami thatha nemali eklasini I testify ukuthi I'm a born again Christian, umfundisi. Then I appreciate but hey manje kuyawiwa yini bakugade babahle kwaba yiko lokho. And then nangifika lapha she gave me the money, wathi imali transport uzobhadala hamba ngale uyothola i-PPE and then everything. Ngathi mama I can't receive this money. Wathi why? Ngathi angazi ngiyicela kanjani. God refused. Ngathi hamba usebenze uyoshumayela. Ngathi I can't, angikhoni. Angazi uzolunga. But I can't, angikhoni. Wathi but kuyathandazwa, kuyathandazwa. uNkulunkulu avele ngathi mama I did that. Ngiyenzile lento isho. So I cannot. Ngicela ukushiya ibheji ngiyabonga. Just give them office batsho ukuthi ngiya appreciate umsebenzi nani nani. I can't take this job. Ngaphuma ngahamba ngajikisa imali yebhasi taxi ngayojika ngayohike ngingasanamali yokubuyela emuva ngijikisa imali yokuhamba. Yazi ukuthi le kufanele ngabe ngikhiphe kulena imali ukuthi ngake ngibuyele ekhaya. Angisanayo ukubuyela ekhaya. I had to go back in my hiking. Like ngibuyele emuva, ngibuyele ekhaya. Uma ngifika ekhaya, mamkhulu uyafona, "Sipho, kuhamba kanjani?" Ngithi, "Angisasebenzi, angisebenzi." "Kwenze njani?" Ngithi, "uNkulunkulu." Wathi, "Ah, uNkulunkulu wenu uyabona-ke manje." Yeah. Coming from there. Oh, Nkosi yami. Bazalwane, uNkulunkulu esimkhonza. Once you give God the throne room in your heart, you lose ownership of yourself. And every time you always have something on the table ezothi, "Trade your God for this." I'm telling you. Simemini, bazalwane. So sisazohamba. Why Moya is permitting me to share this? It's because the message akusi message ye-carnality. But i-message ekubeka lapha ukuthi, "Inkosi, can I dare my life for you? Ngingakubeka ukuphila kwami for wena." Njengoba ngisho somina, abazalwane, not because angisayi kuyosebenza, but angisayi kuba supervisor if the Lord permits. I don't know. I'm just saying, God, nginikele kuwe ukuthi ngiyaqhubeka, kwenzakala ini sengizobona wena. I even told the instructor izolo, ngathi, "Tomorrow I'm not in." Hawu, ngathi, "Yes, kusasa kufanele ngishumayela, ngikwazi ukuba la." Manje akhona ukuthi ngenze plan, ngathi alikho i-plans. Angijibonile ngibe nawo la ngaphandle. Akuyabheda. So ngifuna kusasa ngihambe, angikho la klasini, and wathi mfundisi wami ube right, hambe kahle. So ngithi, "Inkosi, mina ngiyala ukuthi ngikhona." Until now, bazalwane, umsebenzi lo ungithola already, God is taking care of me. Yeah. Already ungithola ngihamba on that stream of obeying him. I was identified for this job ngikuye. I was not outside of him. Ngibizwe ngishumayela, ngibizwe ngithandaza, ngibizwe ngishuma. Ayikho into engitholakala engayenzi ngathola lokho. Kungithole ngikuye, nginalokho ukuthi makungishiya ngikuye, kuyophinda okunye kwami kungithole kuye. Let's pray and give God glory. Baba wethu.